Вӗсен ячӗсене ытларах чухне никам та пӗлмест. Паттӑр ӗҫӗсем пирки журналистсем каласа памаҫҫӗ. Ятарлӑ отряд боецӗсем чи хӗрӳ вырӑнсенче, чи йывӑр тата пурнӑҫшӑн хӑрушӑ ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче СОБР йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ҫӗршывра политика тата экономика лару-тӑрӑвӗ ҫивӗчленсе ҫитнӗ. Преступлени шайӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Каварлашса ӗҫлекен ушкӑнсем йӗркеленме пуҫланӑ. Вӗсемпе кӗрешме урӑх майсем кирлӗ пулнӑ. Шӑп ҫак тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ятарлӑ отряд йӗркеленӗ. Хӗрӳ вырӑнсенче, чи йывӑр тата пурнӑҫшӑн хӑрушӑ ӗҫсенче чи малтан СОБР ӗҫченӗсем. 20 ҫулта Чӑваш Енри ятарлӑ отряд 54 хут Чечен, Дагестан тата ытти Кавказ республикисенче командировкӑра пулнӑ. Паттӑрсенчен чылайӑшне тӗрлӗ орден-медальпе чысланӑ. Михаил Васильевич СОБР ӗҫченӗсем чӑн-чӑн патриот пулнине палӑртрӗ. Залта ларакан ҫамрӑксене вӗсенчен тӗслӗх илме сӗнчӗ. Аслӑ юлташӗсене Шупашкарти 14-мӗш шкул кадечӗсем саламлама килнӗ. Ятарлӑ отряд ҫак ачасене хӑй хӳттине илнӗ. Ятарлӑ отряд ӗҫченӗсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ чылай чухне телекамерӑсене лекмест. Боецсен сӑнӗсене те маска хуплать. Уявра та вӗсем паттӑр ӗҫӗсем пирки калаҫмаҫҫӗ. Кун пирки кӑкӑр ҫинчи наградӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ушкӑна сывлӑх ӑс-тӑн енчен чи ҫивӗччисем ҫеҫ лекеҫҫӗ. Вӗсен кулленхи ӗҫӗ йывӑр та вӑрах тренировкӑсенчен тӑрать. СОБРӑн тӗп тӗллевӗ – йывӑрлӑх сиксе тухсан пӗр самант ҫухатмасӑр пулӑшу парасси. Тӗл пеме е алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫма пултарни чи пӗлтерӗшли мар. Ятарлӑ отряд боецӗсен преступниксем тепӗр самантран мӗн тӑвассине ӑнкарса илсе вӗсене чармалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.